Mơ̆ng anăn Ama, Ană, Jua Adai. Amen. Hrơi anai, hrơi Khua Adai tal 12 amăng thun đăo A. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm sa črăn hră hiăp. Tơlơi Mơak Klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tui hăng ơi Matthêô pô mơyang. Hơang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 10, glông 26 truh pơ 33. Anŭn anăm huĭ ôh kơ gơñu, yua kơ ƀu hmâo hơgĕt hơgŏm hăng ƀu jing rơđah ôh, kơdŏp hăng arăng ƀu thâo hơgĕt Kâo laĭ kơ ƀing gih amăng kơnăm mơmŏt, laĭ bĕ amăng bơngač, dŭm tơlơi gih hmư̆ amăng tơngia, pơhmư̆ hing bĕ ƀơi bơbŭng sang. Anăm huĭ ôh kơ ƀing pô dưi pơdjai drơi jăn, samơ̆ ƀu thâo pơdjai bơngăt jua. Huĭ bĕ kơ pô dưi pơrăm pơrai wơ̆t drơi jăn wơ̆t bơngăt jua amăng apui kơdir. Arăng ƀu sĭ čim gač dua drơi sa prăk ôh hă? Ƀiă dah ƀu hmâo sa drơi čim lê̆ trŭn gao kơ Ama gih. Djŏp arăt ƀŭk ƀơi akŏ gih yap laih, anŭn anăm huĭ ôh. Gih yôm hloh kơ lu lin čim gač dơ̆ng. Anŭn hlơi pô pơrơđah Kâo ƀơi anăp mơnuih mơnam, Kâo dơ̆ng pơrơđah ñu ƀơi anăp Ama Kâo pô dŏ ƀơi adai. Hlơi pô hơngah lui Kâo ƀơi anăp mơnuih mơnam, Kâo dơ̆ng amra hơngah lui pô anŭn ƀơi anăp Ama Kâo pô dŏ ƀơi adai. Kơkuh kơ abih bang, ƀing ta pơhmư̆ hrŏm sa črăn hră hiăp. Tơlơi Mơak Klă hrơi anai laĭ kơ ƀing ta, pơdah kơ ƀing ta mơnuih, ta hmâo lu ană huĭ, pơdah kơ mơnuih ta ană tơdu rơmuăn, ta huĭ kơ tơnap, ta huĭ kơ kơƀah, ta huĭ kơ rơmuăn, ta huĭ kơ pơai ruă, ta huĭ kơ djai, ta huĭ kơ ta ană ƀu dưi mă bruă, ƀu dưi čem rông ană bă, hăng hrup bơyan anai hŏng phang čơđang lŏn, tơlơi ta tơjŭ pla yơh, čem rông ta rĭm hrơi. Hê, ƀiă anai hmâo tơlơi krô hĭ, djai hĭ, ta hmâo ană bơngơ̆t mơ̆n dah kơ ƀu hmâo ană gơ̆t čem rông gah drơi jăn ta. Samơ̆ ƀiă ñu lĕ, ta ƀu huĭ ôh kơ Khua Yang Adai. Ta ƀu huĭ ôh lơ̆m ta nao sang duah, ta ƀu djă ôh hiăp Khua Yang Adai pơtô pơtăn. Ta ngă tui tơlơi ta kiăng, sĭt Ama Adai ñu brơi kơ ta djŏp bruă, anŭn samơ̆ ta čơkă, samơ̆ ta ƀu thâo pơư pơang hăng bơni hơơč kơ ñu ôh. Abih pran jua ƀing ta kiăng kơ ta thâo huĭ mơ̆n, kơdah kơ amăng tơlơi hơdip, hmâo lu tơlơi plư, hmâo lu tơlơi hơ̆p hơr, anŭn tơlơi ta đaŏ gưt, hmâo tơlơi ta jăng djư mơ̆n, anŭn kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, laih ta hmư̆ tơlơi Mơak Klă anai, kiăng kơ ƀing ta thâo tơkê kơnang kơ Yêsu Khua, mơit jua ñu kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo huĭ biă mă ñu kơ Khua Yang Adai pô hmâo kơdrưh, pô khăp laih kơ rĭm čô ƀing ta, tơ ñu mơit ană ñu pô Yêsu Khua kiăng kơ pơtlaih ƀing ta. Hăng kiăng kơ ƀing ta thâo djă dŭm tơlơi Yêsu Khua pơtô pơtăn. Biă mă ñu, ñu kiăng kơ ƀing ta thâo huĭ kơ djŏp bruă lơ̆m ta nao sang duah, sĭt ta hmâo ană ta huĭ mơ̆n, ta bơngơ̆t mơ̆n, ƀơi sang anŏ ta, ană hmâo tơlơi, đa rơmô ta, đa bê ta, ƀu hmâo mơnuih kiă, ƀu hmâo mơnuih wai, samơ̆ Yêsu Khua ñu kiăng kơ ƀing ta thâo jao abih bruă anŭn kơ Yêsu Khua, kơ jua ñu yơh pơdjơ̆ brơi. Djŏp bruă ta mă, djŏp tơlơi ta pơmĭn, brơi ta thâo jao abih kơ Yêsu Khua, brơi Yêsu Khua črông lu wai lăng pơgang brơi kơ ta, brơi kơ ƀing ta pran jua khĭn, pran jua kơtang, thâo kơdŏng glaĭ kơ dŭm tơlơi ƀu djơ̆, thâo kơdŏng glaĭ kơ dŭm tơlơi ană hơ̆p hơr, tơlơi plư ƀơi lŏn tơnah, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta thâo hmư̆ hiăp Khua, thâo hơdip, hăng thâo huĭ kơ tơlơi ta ƀrưh, tơlơi ta mơhiăh kơ Yêsu Khua.